talitali, ke ne fua ho kavenga fakaʻaiomafasia. ʻEmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi he faingamālie ʻo e ʻaho ni, mau toe ʻunuʻunu mai ke fanongoa hoʻo folofola, tuku ke ke folofola, pea hoʻo folofola ka tuku ke tānaki ʻemau ngaahi ngeʻesi ipu ni, lava ai hono malangaʻi ʻa e folofola, pea mau vahevahe homau kaungā pilikimi, kae fungani hake ke ofongi fakaʻaho pē homau laumālie, ke taungatonu ʻemau moʻui ʻo fakatatau pea mo e finangalo, ʻio he kuo tuʻunuku ʻa e fakamaau ʻa e māmani ko eni, kuo tuʻunuku mai e foki mai ʻa Sīsū ke fakamaau kimautolu. Ko homau uki ia ke mau teuteu laumālie, naʻa kuo vave ʻa e ifi talupite, Maranata, kuo hoko mai ʻa e Hau. Mau lotu mo mau hū he huafa ʻo Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻEmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kei kole pē ke u hūfanga, fakatapu toutou aofaki atu pea mei heʻetau polokalama ako Tohi Tapu fakauike. Talitali kimoutolu haʻa Kalisitiane, siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, kae ʻumaʻā kimoutolu kau Uēsiliana kotoa pē, ka ngaahi siasi faka-Kalisitiane, ʻoku tau tui, ʻoku tau tāpuaki, tāpuaki pea ko ʻetau lea fakafetaʻi ki he ʻEiki, tau toe ʻinasi he ʻaho ko eni, ʻaho foʻou ko eni, ke tau toe talanoa, tau ako pea mei heʻene folofola, hangē ko e lotu kuo tau kamata, tuku pē ki heʻene folofola, ke ne folofola pē heʻene folofola, ka tau tānaki ʻetau ngaahi ngeʻesi ipu maha ni, ko e ʻuhinga ke fakafonu, fakamālohi ʻetau tui, ko e ʻuhinga ko e pilikimi ʻoku tau fai, pea mei taimi ke tau aʻusia ʻitāniti ʻoku tau fononga ki ai. Talitali fiefia kimoutolu kotoa pē, moutolu ʻoku mou faʻa meʻa mai ki heʻetau polokalama fakauike, kimoutolu ʻoku mou kau foʻou mai, talitali kimoutolu. Lava pē ke mou subscribe mai ki heʻetau YouTube channel, ʻe Ta ō pē mo koe Sīsū. Lava ke keep up to date koe ki he ngaahi malanga kotoa pē, ki he ako Tohi Tapu ʻo e ʻaho kotoa pē. Kae ʻumaʻā ʻetau Facebook page, ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi daily devotions, ngaahi ʻaho kotoa pē, fakakoloa ia ke tau fononga pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he māmani ko eni. Folofola ʻoku toʻo ke fai mei ai ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, toʻo ia pea mei he Fuakava Motuʻa, mei he tohi ʻa e palōfita ko Selemaia, pea ko e vahe 2, pea ko e veesi 4 ki he 14. Selemaia vahe 2, pea ko e veesi 4 ki he 14. Pea ʻoku tau hanga pē ʻo fakalea e kiʻi fakakaveinga ʻetau ako Tohi Tapu ni, ko Sihova ʻa e fauniteni ʻo e moʻui. ʻOua ʻe liʻaki ia. Te u toe ʻai atu, ko Sihova ʻa e fauniteni ʻo e moʻui. ʻOua te tau liʻaki ia. Tau toe ʻosi tui naʻa tau ʻosi faʻa talanoa kimuʻa heʻetau ngaahi ako Tohi Tapu he palōfita ko Selemaia. Selemaia eni naʻe ngāue fakapalōfisai hili eni ʻa e senituli 8. ʻOsi e taimi ʻo ʻAisea, Hōsea, ʻĒmosi, ko Siona. Ko e konga mai eni kimui e senituli 7 mo e kamataʻanga e senituli 6, naʻe ngāue ai ʻa Selemaia. Pea naʻe ngāue pē, naʻe ui ʻa Selemaia ki he taimi naʻe hake hake ai ʻa Nepukanesa pea mo Pāpilone, ʻo fai hono fakaʻauha, pe hono tautea, pe hono taki pōpula ko eni ʻo Siuta. ʻA tui ko Siuta eni kolomuʻa Samēlia, ʻa Selusalema, pea ko ʻIsileli kolomuʻa Samēlia, kuo ʻosi ʻosi ia. ʻA e palōfisai ki ai senituli 8. Ka ko eni, kuo tuʻunuku, tuʻi fakamuimui ko Setekaia. Tuʻunuku hake ʻa Nepukanesa, ko e ʻuhinga pē, ko e ʻuhinga pē ʻenau ngaahi angahala ka te tau talanoa, ko e ʻuhinga ko ʻenau liʻaki ʻa Sihova. Nau liʻaki ʻa Sihova, hangē ko ʻetau kaveinga, he ko Sihova ʻoku ʻi ai e fauniteni ʻo e moʻui, ka meʻa naʻa nau liʻaki ʻa Sihova. Hā e ʻuhinga naʻa nau, ko e question ia, ko e fehuʻi ia. Why? Nau ʻosi ʻilo lelei pē ʻenau fononga mai mo e ʻOtua, mo e tauhi ʻa e ʻOtua naʻe fai, ka nau kei liʻaki pē ʻa Sihova. Ka nau kei tulitulifua pē ke holi honau kakano, mo e holi honau loto ko e ʻuhinga ko e ngaahi fonua takatakai. Kae kehe ko e uho ia ʻetau talanoa he ʻaho ni, Selemaia vahe 2, pea ko e veesi 4 ki he 14. Tau fanofononga lelei pē ai, ʻomai e ngaahi fekau fakamalanga, ʻomai e ngaahi veesi tefito, ʻomai kiate kitautolu e ngaahi tefitoʻi fekau, ʻa e angahala, ʻa e palōfisai, ko e hā e ngaahi talaʻofa naʻe ʻoange ki he siʻi kakai ko eni, kakai ʻIsileli pe kakai Siuta, kuo tuʻunuku ki ai. Manatuʻi Selemaia eni ia, ʻosi palōfita ʻoku tau taku ʻo pehē, tau malangaʻi ko e loʻimataʻia, pea mo e ngaahi fakaʻuhinga kehekehe pē. Ko e ʻuhinga, ko ʻene moʻui naʻe ʻosi tuʻunuku ia. ʻIkai toe loko fuʻu ʻi ai e faingamālie ia ʻo e moʻui ʻo e fakatomala, he kuo ʻosi hake mai Nepukanesa ia. ʻOsi 603 ia K.M., ʻosi hake mai, teuteu e fakaʻauha, aʻu ai pē ki he 582 K.M., ko ʻene fakaʻauha ʻaupito ia ʻa e Siuta, kolomuʻa Selusalema. Kae kehe, Selemaia vahe 2 pea ko e veesi 4 ki he 14. Veesi 4, veesi ʻuluaki pē, fanongo ki he folofola ʻa Sihova, ʻa e fale ʻo Sēkope, mo e ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e fale ʻo ʻIsileli. Fanongo, that's the key words. Ko e foʻi veape, ko e fiemaʻu ke, ko e kapau te tau maheni mo e lea faka-Hepelū, ʻuhinga ko e imperative, ko e faʻahinga lea tuʻutuʻunia. Kuo pau ke ke fanongo. Pea ko e fanongo ko ia, ko e foʻi fanongo ʻataʻatā pē hū he te, ka kuo pau ke ongo. Fanongo, pea kuo pau ke ongo. ʻUhinga ʻe pau ke fai ki ai. Kuo pau ke tau ongoʻi ʻo fai fanongo. Ko e feʻiloaki ʻofongi, pea mei pea ko e ngaahi lea fakapalōfita, pea ka fanongo, fanongonongo, talaki ongoongo, hā e fekau ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua fakafou mai heʻene palōfita. Feʻiloaki lea fanongo, pea ʻai ke ongo, tau ʻilo ia pea mei he tohi Fuakava Foʻou he tohi Fakahā, tau fanongo ke toutou ʻofongi kitautolu. Fanongo, pea ʻai ke ongo. Fanongo pea ʻai ke ongo, ko ia ʻoku ʻi ai hono telinga ke ne fanongo, pea ʻai ke ongo. Ko e ngaahi fakatokanga ia kitautolu. He ʻoku ʻi ai e ʻaho ia. He ʻoku ʻi ai e ʻaho ia, heʻikai toe fai ha fanongo ia. Kuo ʻosi fakamaau e māmani ia ko eni. Te tau toki fai ai e ngaahi lea ko eni tau hua ʻaki hotau Tonga, ho fakatapu, ʻo kapau, kapau, if, kapau. Ka kuo ʻosi tōmui ia. ʻOsi tōmui e taimi ia ʻo e fanongo. Pea ʻoku ou tui, teʻeki ke tau fononga hifo tautolu ki he ngaahi veesi, ʻosi hanga pē ki he veesi 4 ia, ʻo ʻofongaki kitautolu, fakamalanga. Akonaki, ʻikai ke ngata ke meʻa mai mei ʻapi na, ko e fōtua mei fanongo ki he folofola ʻa Sihova. Fanongo, ko e Tohi Tapu ia. Ko e fehuʻi ʻoku tau fanongo nai ki heʻene folofola, pea ʻoku tau ongo, pea ʻoku tau fanongo pē ki he folofola ʻa e ʻOtua, ka tau kei, ʻikai pē ke ongo ia, tau kei fai pē tautolu e meʻa kehe, ʻo hangē ko eni naʻe moʻutāmaki ai e kakai Siuta. ʻO hangē ko eni ne houhau ai ʻa Sihova ki he kakai Siuta. Fanongo. Pea ko e tala fale ʻo Sēkope, ʻIsileli kotoa ai. Fale ʻo ʻIsileli, ngaahi tokotaha kotoa, fanongo, pea ʻai ke ongo. Tonga, kaungā Kalisitiane, kau Uēsiliana, kaungā pilikimi, tau kei nofo, fononga he taimi ʻoku tau kei maʻu e faingamālie ke fanongo ki heʻene folofola. He ʻe ʻi ai e ʻaho ia, ʻikai te tau toe fanongo, kuo ʻosi fakamaau, kuo tau tuʻunuku, tau tuʻu tautolu he ʻaho ʻo e fakamaau. ʻIkai toe fai ha fanongo mai, ʻikai toe fai ha talaki mai. Tau ʻosi, either you go to heaven or you go to hell. Ka ko e taimi ē. Sai, veesi 5 ki he veesi 8. Ko e folofola eni ʻa Sihova, ko e hā ha kovi naʻe ʻilo ʻe hoʻomou ngaahi kui ʻiate au, ʻa ia kuo nau fakamamaʻo ai meiate au ʻo muimui ki he muna, ʻo nau hoko ai ko e koto muna? Veesi 6. Pea naʻe ʻikai te nau pehē, ko fā ʻa Sihova, ʻa ia naʻa ne ʻohake kinautolu mei ʻIsipite, naʻe taki kitautolu ʻi he toafa, ko e fonua mamate mo feluoluoaki, ko e fonua mōmoa, pea ko e ʻata ʻo mate, ko e fonua ʻoku ʻikai ke ʻalu ai ha taha, pea ʻoku ʻikai nofo ai ha tangata. Veesi 7. Ka naʻa ku ʻomi kimoutolu ʻi he fonua, ki ha fonua ngoueʻanga, ke kai hono fua mo hono mahu, ka ko hoʻomou hū leva ki hoku fonua, pea mou ʻuliʻi, pea kuo mou ngaohi hoku tofiʻa ko e meʻa ke fakaliliʻa ki ai. Veesi 8. Naʻe ʻikai ke pehē ʻe he kau taulaʻeiki, ko fā ʻa Sihova, pea ko kinautolu naʻe ngāue ʻi he lao naʻe ʻikai te nau ʻilo au. Ko e kau tauhi naʻa nau talangataʻa kiate au, pea ko e kau palōfita naʻa nau palōfisai ʻia Peali, pea nau muimui ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ʻaonga. Fakatokangaʻi veesi 7, veesi 5 ki he veesi 8, siʻi fakamatala ʻe Sihova. Meʻa ni ke mou fanongo mai. Fanongo mai ange ke mou ongo, ko e folofola eni ʻa Sihova. Pehē mai ʻe Sihova, ko e hā siʻaku kovi? Ko e hā ha kovi kuo fai ʻe he ʻOtua maʻa hono kakai ko eni, ʻa e fale ʻo Sēkope, ʻa e fāmili ʻo ʻIsileli, kuo nau liʻaki ai? Manatuʻi foki ko e tefitoʻi angahala ia naʻe fatu tohi ai ʻa e tohi ʻa e palōfita ko Selemaia, ko e ʻuhinga ko e hiki ʻa e kakai ʻIsileli, nau ō nautolu ʻo fai talite pea mo Nepukanesa, mo Pāpilone, ʻAsilia, pea mo e ngaahi fonua kehe. Nau ō nautolu ʻo fai talite mo kinautolu kae liʻaki ʻa Sihova ia. Pea ko e siʻi fehuʻi, hangē ʻoku tau ongoʻi hotau laumālie, kafo ʻetau moʻui. Hangē siʻi hanu ʻa Sihova, hanu mai ʻa e ʻOtua. Ko e hā haku kovi? Ko e hā haku, ne u fakatupu, ne u taki kimoutolu ʻi ha faingataʻa? Ko e hā e meʻa kuo mou fakamamaʻo ai meiate au? Veesi 5 ia. Sio mai ko ʻene fakamatala, folofola eni ʻa Sihova. Ki he ʻuhinga kuo nau liʻaki ai ʻa Sihova. Ko e ʻuhinga, ko e hā e meʻa kuo mou liʻaki ai au? Veesi 6. Pea naʻe ʻikai te u pehē ko faʻa ʻa Sihova. Naʻa ku ʻohake kimoutolu mei ʻIsipite. Naʻa ku taki kimoutolu he toafa. Fonua mamate mo feluoluoaki. Fonua mōmoa. ʻAta ʻo e mate. ʻOku tala he hisitōlia, pea mo e siokālafi, kapau te tau ō mamata ʻi ʻIsileli he taimi ni mei he foʻi hala fononga mei ʻIsipite, fononga mai he Tahi Kulokula ke aʻu ki he fonua talaʻofa ʻa ia ko ʻIsileli ʻa hala faingataʻa, ʻoku ʻikai ke lava ʻe ha tangata ia ke fononga ai. Hala mamate, teleʻa ʻo e tangi. Pea naʻe nofo e kau fatu siokālafi mo e kau fatu teolosia he ʻaho ni, ʻo fakakaukau pe naʻe fononga fēfē mai ʻIsileli ʻi he fuʻu fononga toafa ko eni. Kapau ʻoku pehē tekinolosia eni ko e senituli 21 eni, te tau lava pē ʻo fononga he ngaahi, ngāueʻaki e ngaahi meʻa tekinolosia. ʻOku faingataʻa 20 e taʻu eni, ʻe 2022 eni mei he kuonga ʻo Sīsū, toe fononga atu e foʻi taʻu ʻe 600, senituli ʻe ono, ki he taimi ko eni. Ē? Tala mai, naʻe ʻikai, tala mai, naʻa ne taki kimautolu he toafa. Ka ko e hā e meʻa kuo mou liʻaki ai au? Ko e hā siʻa kovi ʻa e ngāue naʻe fai ʻe Sihova, ʻa e ngāue naʻe fai ʻe Sihova kiate kitautolu? Naʻa ne taki fakaʻatā, naʻa mou kalanga, naʻa mou tangi mai mei he nofo pōpula ʻIsipite. ʻIo, pea naʻa ku fekau ʻa Mōsese, ʻalu ʻo ʻomai hoku kakai, ko e ʻuhinga ko ʻeku ʻofa kiate kimoutolu. Ē? ʻOmai eni ki he veesi 7. Pea ʻomai ʻa e fonua talaʻofa, fonua fakaʻofoʻofa, ʻoku tau fai e fakatotolo e kau fatu siokālafi, pea mo e kau fakatotolo e anga e nofo e fonua he ʻaho ni ʻi ʻIsipite. Ko e kau ʻi ʻIsileli, ko e kau ʻi Palesitaine ʻi he feituʻu fakaʻofoʻofa, feituʻu lelei taha maʻuiʻui ʻo Palesitaine, ʻa eni ʻoku lolotonga tuʻu ai ʻa ʻIsileli he ʻaho ni, ʻa Selusalema he ʻaho ni. Ē? Hangē ko e veesi 7 ia. Naʻa ku ʻomi kimoutolu ki he fonua ngoueʻanga, ke kai hono fua mo hono mahu. Ka mou ka hū, pea mou hū leva moutolu ki he fonua ia, pea mou ʻuliʻi ʻe moutolu. Liʻaki ʻe moutolu au. Sio ki he faʻahinga, tau nofo ʻo fakakaukau, kaungā Kalisitiane, ki he faʻahinga taʻehounga ko eni naʻe ʻi he kakai Siuta. Ē? ʻIkai ke hounga kiate kitautolu. Manatuʻi e tohi Teutalōnome naʻa nau lauta he ʻAlapa Moape, teuteu ke nau kolosi he vaitafe Soatani, hū atu ki he matāfanga ʻo Kilikali. Ē, pea naʻe toe lau fakamanatu kiate kinautolu ʻe Sōsiua ai. Toe fakamanatu kiate kinautolu ʻe Mōsese ʻi ʻAlapa Moape. Manatuʻi e lao, ka mou ka hū pea mou tauhi kia Sihova. Teutalōnome vahe 6 veesi 4, Shema, ko homou ʻOtua, ka mou tauhi pē ʻa Sihova. Pea nau ʻio, fakafetaʻi, ʻio. Pea hili pē ngaahi taʻu ia mei ai, ʻoku nau toe meʻa kehe. Houhau ai ʻa Sihova ko eni, ʻo fai ai hono fekau ʻo Selemaia. Ē? Hū nautolu ko e fakaliliʻaʻanga kiate kinautolu, ʻenau ō ʻo tauhi, melie ange kiate kinautolu ia, ke nau ō ki he ngaahi matelie ʻo e kuonga ko ia, ʻa ʻAsilia, mo hono ngaahi ngoue vaine, ʻa Nepukanesa, mo Pāpilone, mo hono ngaahi koula. Pea ko e hā e meʻa naʻe hoko? Ke meaʻi pea lave. Hoko atu e tohi Selemaia ki mui, ko e kakai ko eni naʻa nau ō talite mo kinautolu. Ko nautolu pē naʻe toe ō mai ʻo fakaʻauha. Hifo mai ʻa Tekilati Pilesesa, mo Salamanesa, pea mo ʻAsilia, toʻi nevea ʻa ʻIsileli kolomuʻa ʻo Samēlia. Taimi ʻo ʻAisea, Hōsea, ʻĒmosi. Ko eni ko Nepukanesa eni taimi ʻo Selemaia, ʻoku hake hake, toʻi nevea ʻa Setekaia pea mo Siuta. He ko e hā? Ko ʻenau liʻaki ʻa Sihova. Ē? Aʻu ki he veesi 8 tala mai, ʻalu eni fakamatala mei he haʻa tuʻi, heʻenau kovi, hūfanga he fakatapu, fakamatala ki he kakai. Aʻu mai eni ki he veesi 8 toe mālie ange ia. Naʻe ʻikai ke pehē ko e kau taulaʻeiki, ʻalu eni ki he kau taki lotu. ʻIkai ke mou malanga kau taki lotu. Ko faʻa ʻa Sihova. Ē? Ka meʻa naʻe ʻikai ke mou tuʻu ʻo lea, kau tauhi lao, kau tufunga lao, ʻuhinga ko e kau Fālesi, ko e kau sikalaipe, ko kinautolu ʻi he temipale. Hā e meʻa naʻa mou lea ai? Aʻu ki he tafulu, aʻu ki he kau palōfita. Kau palōfita. Ē? Mou ō mo tau palōfisai ʻia Peali. Liʻaki ʻa Sihova. Mou muimui he meʻa ʻoku ʻikai ke ʻaonga. Fakatokangaʻi ange ki he houhau ʻa Sihova. Hangē siʻane fakahahanu. Tau ongoʻi pē au, ko ongoʻi pē au ke meʻa mai pē mei ʻapi na, ko fōtua, tau ongoʻi kafo hotau laumālie. Pea ko ʻetau fehuʻi ko hai kitautolu. Ke siʻi tōnoa mai e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻEne ngāue mo ʻene ʻave tautolu he lelei taha. Tau ō pē tautolu ke liʻaki pē ʻa Sihova. Pea ʻoku ou tui au ko eni neongo ko e palōfisai eni ko e fai pē naʻe hake tautea ia, hangē ko e meʻa ʻe pea fakaʻauha kotoa, aʻu ki he temipale, houhau ʻa Sihova. Pea ʻoku ou tui au, ko e lea ko eni ko e lea fakaofo. Pea ko e palōfisai ko eni ʻoku kei ʻomai pē kia kitautolu hotau kuonga ni. ʻOku lea mai ʻa Selemaia ia ki Tonga. ʻOku lea mai ʻa Selemaia ia ki he ngaahi siasi fakakalisitiane kotoa pē ʻi Tonga. ʻOku lea mai ʻa Selemaia ki hotau ngaahi moʻui fakafoʻituitui, ki hotau ngaahi loto fale, fāmili. Fakapapau ʻoku tau liʻaki nai ʻa Sihova? Fakapapau he ko e meʻa ko ē tau ʻosi tupu he fonua Kalisitiane. Tau tupu hake fonua, tau taku naʻe tuku ki he anga he fale ʻo Tupou, ʻo Tupou ʻuluaki fai hono tāpuekina pea tuku ki langi. Ko e fehuʻi ʻoku tau ke fai kia kitautolu, ʻoku tau kei tauhi e kovinānite ko ia? ʻOku tau kei nofo ki he ʻEiki? Ē? Pe ʻoku tau liʻaki ʻa kitautolu ka tau tulitulifua ki he ngaahi tekinolosia, mo e paʻanga, mo e pisinisi, mo hotau ngaahi mafai, mo hotau ngaahi, naʻa ʻoku tau tulitulifua kitautolu ki ai. Naʻa ʻoku tau laukauʻaki pē fakamatala, ʻio ko Tonga pē, vilingia ai ʻa e fuka. Ko Tonga pē naʻe ʻikai ke colonize ʻa e puleʻanga, ʻave pē kia Sihova, ka ʻoku tau kei fai nai ki ai? He ko e ʻata totonu pē eni ʻo ʻIsileli. ʻOku tau kei fononga nai ko e hā leva e fai ki he finangalo ʻo Sihova. Ko e fai ki he finangalo ʻo Sihova, ko e fai ki he meʻa ʻoku tala mai he Tohi Tapu. ʻOku tau kei fononga he moʻoni e Tohi Tapu. Hā e meʻa ʻoku tala mai he Tohi Tapu? Meia Sēnesi ki he Fakahā, ke tau tui fakamāʻopoʻopo, Luke 24 veesi 44. Fakamāʻopoʻopo kotoa ia kia Sīsū Kalaisi, kiate ia ʻoku tui ki he pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū, malangaʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū, nofo ai ʻetau fononga, fai e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOku tau kei fononga ai, ko e fehuʻi fakafoʻituitui ia, fehuʻi ia maʻa koe, fehuʻi maʻaku. ʻOku tau kei fononga ai, pe kuo tau lau pē ʻa e ngaahi religions, pe ko e ngaahi siasi fakakalisitiane, ka ʻoku tau ʻosi fononga tautolu, kuo ʻosi tau hangē pē kitautolu ia ko e kakai Siuta ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e fakatokanga mamafa ia kia kitautolu. Pea ʻoku ou tui kia kitautolu kau malanga ʻoua te tau pepeʻe hono tala e meʻa ko eni. Tau tuʻu ʻo lea. He ko e meʻa ʻe hoko, veesi 8, ʻe fehuʻi mai kia kitautolu kau faifekau, kau sētuata, kau palōfita ʻo e kuonga senituli 21, kau palōfita ʻo Tonga. ʻUhinga eni kia kitautolu kau faifekau, ʻoku tau tala e moʻoni e folofola. ʻOku tau lea e moʻoni e folofola. ʻOku tau talaki, ka ha meʻa ʻoku hū, ha kovi, mo ha ngaahi faingataʻa, mo e feinga ʻa e tēvolo, ʻoku tau tuʻu ke lea, pe ʻoku tau kei nofo tautolu ʻaʻapa. Ē? Hangē ko e ngaahi angahala ʻoku tau fononga, ʻoku tau moʻua ngofua ai, he ʻoku tala mai he folofola, ʻilonga e ngaahi angahala ʻoku tau moʻua ngofua ai, vete ange mei heʻetau moʻui. Fakatalatala ia mei heʻetau moʻui. Naʻa ʻoku tau afe he kumi e mafai, favoritism. Naʻa ʻoku tau afe ke kumi e feiva e kakai. Ke tala mai kiate au, mālō e malanga, mālō e malanga mālie, mālō, ʻikai. ʻOku ou ʻalu au ia, hangē pē au ko e kakai ko eni, ʻoku ou liʻaki au ʻa Sihova, kau tulitulifua au ki he matelie ʻo e māmani ko eni, ki he feiva e tangata. Kae liʻaki e tokotaha ʻoku ne tala mai ʻa e fekau, naʻa ne ʻomai au, naʻa ne hanga ʻo ʻohake au mei he kele pela, hūfanga he fakatapu, lea ki ai e Saame, ʻo fokotuʻu au he maka ne toka ai, naʻa ne foaki hono ʻAlo ke pekia he funga e kolosi, ke ʻuhinga ke huhuʻi au. Ko e hā e meʻa ʻoku tau kei mamaʻo ai meia Sihova? Pea moʻoni pē folofola naʻe fai ʻe Sīsū, ʻe ʻamusia ange ʻa Kōlesi mo Kolesini mo Sōtoma mo Komola, he te nau tautea pē kinautolu ia, ka naʻe ʻikai ke nau siʻi ʻilo nautolu e ʻOtua. Fēfē ai e tautea ʻe tuʻunuku kia kitautolu kaungā Kalisitiane Tonga? ʻE tautolu ʻoku tau ʻilo lelei pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka tau kei fai angahala pē. Meʻa ʻoku ui he folofola ko e hia fai ʻilo, ʻoku houhau ʻa Sihova ai. Fakatokanga ia mamafa maʻa kitautolu. Fakatokanga mamafa ia maʻa kitautolu. Meʻa ʻoku tau ʻosi ʻilo, foʻui ʻa kitautolu, tau ʻosi ʻilo lelei pē ko Sīsū te tau hala mo e moʻoni mo e moʻui. Ka kei melie pē ʻa e moʻui ia mo e ʻuʻa mo e sino ki he fai ʻo e angahala. Tau ʻosi ʻilo pē tautea kitautolu ka kei fai pē ia. Hangē ʻoku lea ki ai e punake, ko e kuonga ʻoku tau fononga ai kuo tonu kuo lusa pē, kaukaua loi ia. Tau tuʻu hake, kaungā Kalisitiane, lea he moʻoni, talaki e moʻoni, fakafoki kitautolu ke fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Fanongo se, hangē ʻoku fakahahanu e ʻOtua. Tau ongoʻi tokia hotau loto pea tau ongoʻi kafo. Fakatomala. Afe mei heʻetau kovi, foki kia Sīsū. Ke toe foki mai e feiva ʻa e ʻOtua kia kitautolu. Ke tohi hotau hingoa he moʻui. Sai ka tau hoko atu. Veesi 9 ki he veesi 11, Selemaia vahe 2, pehē hono fakalea. Ko ia, ʻoku ou folofola ʻeni ʻa e ʻOtua, ʻoku ou kei fakamaau mo kimoutolu, ko Sihova ia mei Taʻehāmai. Pea te u fakamaau mo e fānau ʻa hoʻomou fānau. Sio ki he houhau ena ʻa Sihova, naʻe ʻi he kakai ko eni, he kuonga Siuta, he kuonga Selemaia. Te u fakamaau kimoutolu. Pea te u fakamaau, ʻikai ke ngata ʻiate koe, ka ko hoʻo fānau, mo e fānau ʻa hoʻo fānau. Ē? ʻE maninia koe, ko e folofola, ʻe maninia ʻiate koe. Mo hoʻo fānau, mo hoʻo fānau, ko e ʻuhinga pē ko ʻetau fai angahala. Ko e ʻuhinga pē ko ʻetau hola meia Sihova. Ko e ʻuhinga pē ko ʻetau mamaʻo meia Sihova. Kae fakafetaʻi, naʻe hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ia, ke foaki hono sino mo hono taʻataʻa, ke pale ʻaki e kakaha e fakamaau ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ke ʻilonga ʻa ia ʻe tui kia Sīsū. Sio, naʻa tau ʻosi tuʻunuku pē tautolu ki he ʻauha. Fakafetaʻi naʻe toe ʻomai e fakatuʻamelie ia ʻa Sīsū, ke toe ʻai e faingamālie kiate kitautolu. Fakafou ʻia Sīsū Kalaisi, ke tau fakatomala, ka tau hao he fakamaau ko eni. Kae manatuʻi, kaungā Kalisitiane, ʻoku tau kei fononga pē ki he fakamaau ʻa e ʻOtua. ʻOsi kotoa e ngaahi palōfisai ʻa e Tohi Tapu, ʻoku fakatokanga e folofola ki Tonga mo e kaungā Kalisitiane ko ē, ʻoku toe ʻa e fakamaau ʻe taha. Toe pē palōfisai ʻe taha, ko e fakamaau ko eni ʻoku tau tuʻunuku ki ai. Pea ko e fakamaau ko ia, ʻa ia ʻoku talanoa pē ki ai ʻa Selemaia. Neongo naʻe ʻai ki he kuonga ko ē, ka ke manatuʻi ko e folofola ia ʻoku folofola moʻui, active, ki he kuonga, ki he kuonga. Pea tonu pē ia he kuonga, ki he kuonga. ʻIkai ke pehē ia ko ha tohi hisitōlia, ke tohi pē meʻa naʻe tohi he hisitōlia, that's it, ʻikai. ʻOku kei hanga mai pē ʻa Selemaia ia, ʻoku kei lea pē ko hotau kuonga, kuonga ʻapongipongi, ʻo aʻu ki he fakamaau ʻa e ʻOtua, ʻoku tuʻunuku ki he māmani ko eni. Ē? ʻE fakamaau ʻa e māmani ko eni. Kuo pau ke fakamaau ia. He ʻikai taʻetuku ia. He ʻikai taʻetuku ia. Kuo pau ke fakamaau. Teuteu tautolu ki ai. Teuteu tautolu ki ai. Ka ko e fehuʻi, ʻoku ke maau? Pe ʻoku ou maau? Tau teuteu, get ready. Get ready. Veesi 10 pea mo e veesi 11. He kuo mou laka atu ʻi he ngaahi motu ʻo Kitimi ʻo vakai, pea fekau atu ki Keta ʻo tokanga lelei, ʻo vakai pe kuo ʻi ai ha ngaahi meʻa pehē. Veesi 11. Kuo fetongi koā ʻe ha kakai honau ʻotua, neongo ko e ʻataʻi ʻotua kinautolu, ka ko hoku kakai kuo nau fetongi hoku langilangi ʻaki ha meʻa ʻoku ʻikai ʻaonga. Fakamatala eni folofola ʻa e ʻOtua. Mou ō atu ki Kitimi mo Keta. Ko e ngaahi fonua muli, ko e ngaahi fonua takatakai ia ʻi Kalisi, ē? Talaange ʻe Sihova, mou ō atu ki ai. Ko nautolu ia ʻoku nau lotu taʻetui ʻotua, tui kapeali mo e ngaahi ʻotua kehe, ʻoku nau kei tuʻu maʻu pē nautolu heʻenau ʻotua. Neongo ʻoku ʻikai ko ha ʻotua moʻoni ia. Ē, fai ke toki meʻa ngali kehe, ko e ngaahi ʻotua muli ia, ʻoku nau nofo pē nautolu kei tuʻu maʻu, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ia kuo hiki ʻa Keta ia mo Kitimi, pe mei honau ʻotua meia Peali ʻo hiki kia Pahaʻula, pe ko Hinitū, pe ko hai. ʻIkai, nau nofo maʻu pē nautolu heʻenau, neongo ʻoku ʻikai ko e ʻotua moʻoni ia mo e ʻotua moʻui. Ka ko e kakai ia ko eni ia, ko e ʻotua moʻui ia ʻoku nau hiki nautolu ki ai mei ai. Meʻa faikehe, ʻo fanga fakatapu. ʻOku talanoa pehē ka ko e hangē ʻoku tau fakaʻiseʻisa. Ē, hangē ʻoku tau nofo ʻo ʻita mo ʻi, ki he siʻi kakai Siuta, ʻikai, ko e ʻai mai pē eni kia tautolu. Ē, ko e lea mai eni ia kia kitautolu. Tau ō tautolu kei fakafalala ʻi he ngaahi meʻa mole mo e matelie ʻo e māmani ko eni. Hili ai ʻoku tau ʻosi ʻilo lelei, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai hano ʻaonga ʻona. ʻIkai pē ke ʻi ai hano ʻaonga ʻona. Naʻa tau fakakaukau tautolu siasi, ko ʻetau fua kavenga he siasi ka te fai kovi pē kita ʻo fanga fakatapu, te te ʻalu pē kita ki langi ʻete fua kavenga. ʻIkai. He ʻikai ke te ʻalu kita ki langi, te ke ʻalu koe ki heli. Ē? Ko e meʻa ia ke fakamahino kia kitautolu. Tau fakatokangaʻi, tau tui, he ngaahi siasi fakakalisitiane kotoa pē, ʻoku ʻi ai e ngaahi kaungā fononga, ngaahi lotu kehe. Ē? Tau fakatātā he Mosilemi, ngaahi tui, ʻo ngaahi tui hala ʻoku tau ʻosi ʻilo lelei. Fakatokangaʻi nautolu, nau nofo lelei pē nautolu heʻenau tui. Ē? Ko e ngaahi foki ko e ngāue ʻa e tēvolo, ngāue ʻa Sētane. Ē? Ka ko kitautolu ko ē ʻoku tau nofo tui ki he ʻOtua moʻui, ʻe feinga ʻa Sētane ke against kitautolu mo teke, ka ko e ʻuhinga e folofola ʻa e ʻOtua tuʻu maʻu. Tuʻu maʻu ai, he ʻoku ʻilonga ai e ʻOtua moʻui, he ʻoku ʻi ai hono ngaahi fakafeʻātungiaʻi. ʻO kapau leva ʻoku ʻi ai ha lotu ia mo ha tui ia ʻoku ke meʻa mai, ʻoku ke tui koe ki ai, ka ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha fakafeʻātungiaʻi ko ia. Fakapapauʻi ange, pe ko e tui moʻoni ia. Ē, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ke pehē ke ʻohofi mai, ʻikai. Ka ko e hangē ko e folofola ko ē he ʻaho ni. Ko e ngaahi tui ia mo e ngaahi lotu, nau nofo lelei pē nautolu ia. Ko e ngaahi ʻosi mahino ia, ko e meʻa ia ʻa e tēvolo. ʻIkai ke toe mole taimi e tēvolo ia ke toe ʻalu against kinautolu, because they already belong to hell. Ko e meʻa ke mahino kia kitautolu. Ka ko kitautolu ʻoku tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pau ke ʻi ai hono fisiʻinaua, pau ke ʻi ai hono ngaahi peau tā, naʻe ʻosi folofola mai pē ʻa Sīsū ia, pau ke ke muimui mai, pau ke ke fua hoʻo kolosi, pau ke mui, ko e hala ia. Tā ko e meʻa sivi pē ke sivi ʻaki ʻetau fononga mo ʻetau tauhi ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pau pē ke ʻi ai hono ngaahi fisiʻinaua. Ē? Pau pē ke ʻi ai, ʻo kapau pē ʻoku te fononga kita ha tahi ia, kuo ongoʻi pē kita ʻoku nonga pē, ʻoku ʻikai pē ke mapuna ha fisiʻinaua ia. Fakakaukau ange pē ko e tahi ko hai eni ʻoku te fanongo ai, ʻoku te fononga ai. Ē? ʻIkai ke, ko e fakatatau ki he folofola ʻo e ʻaho ni. Ke hiki pē kakai ʻIsileli ia meia Sihova. Ē? Veesi 12 ki he veesi 13. Mou tumu ʻa e ngaahi langi ʻi he meʻa ni, ʻio, mou fakalilifu pea mou moʻu tā fuʻua. Ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Manatuʻi maʻu pē, ko e taimi ʻoku folofola maʻu pē he Fuakava Motuʻa, quote e kiʻi foʻi phrase ko ia, ko Sihova mei he Taʻehāmai, mahino ko au eni. Ko au eni Sihova ʻoku ou folofola atu. It's the truth. Folofola pea kakaha afi, pea ko e fakamaau. Ē? ʻOua ʻe ʻai noaʻia ki ai, ko Sihova ia. Ko e foʻi phrase ko ia, it's very, pea te tau maheni ange he lea Hepelū, very unique, pea ko hono faʻahinga weight, hono faʻahinga mamafa. Pea manatuʻi ko e ngaahi lea ia, ʻe aʻu ki he kau Hepelū mo e kau Siu, e ngaahi, ʻikai ke nau hanga ʻo puʻaki ʻa e ngaahi lea ko ia. Ē? Liliu ʻaki pē ngaahi lea ke nau lava pronounce, ko e ngaahi nau ongoʻi ko e loungutu ʻuli kitautolu, hūfanga he fakatapu, ke folofola ʻaki e mafi mo e ngeia ʻo Sihova. He ko e ʻOtua fakamaau ia. Neongo ʻoku tau ʻilo ʻe tautolu ʻia Sīsū ko e ʻOtua ʻofa. Tuai ke mohu hau, ke houhau kae mohu ʻaloʻofa. Tuai ke tautea. Ka manatuʻi ko e ʻOtua fakamaau eni. Ko e ʻOtua tautea eni. ʻOtua eni ʻoku ʻita. Ē, ko e meʻa ke tau manatuʻi. Ē? ʻA ia ko e veesi 12, veesi 13. He ʻoku lōua ʻa e kovi ʻoku fai ʻe hoku kakai. Lōua ʻa e kovi. ʻA ia ko e kovi naʻe fai siʻi kakai Siuta. ʻUluaki, ko ʻenau liʻaki ʻa Sihova ko e fauniteni ʻo e moʻui. Liʻaki ʻa Sihova ko e fauniteni ia ʻo e moʻui. Ka hā, hono ua, ka nau foa ha lepa maʻanautolu. ʻA ia ko e lepa maumau, ʻoku ʻikai ke te nau matānaki ha vai, matānaki ha vai. Meʻa ia kovi lōua naʻe fai ʻe Siuta. ʻUluaki, ko e fauniteni ʻoku nau liʻaki ʻa Sihova ʻoku tefito ko ia e fauniteni ʻo e moʻui. Nau foa ʻe nautolu ha lepa kehe, ʻa ia ʻoku nau ō keli ha lepa ki ha maʻuʻanga vai kehe. ʻA e maʻuʻanga vai ko ia ko e kumi ki ʻAsilia, kumi ki he ngaahi fonua takatakai ke maʻu mei ai e matavai ko ia. Hili ko ia, ko e ngaahi lepa ko ē ke tau matānaki kinautolu ha vai. He ko e fauniteni eni ʻo e moʻui, ʻa eni ko Sihova ʻoku nau liʻaki. Ko e meʻa lalahi ʻe ua. Pea ʻoku ʻomai e ongo lōua e kovi ko eni, hūfanga he fakatapu, ke ʻomai ange ke sivi ʻaki ʻetau tui, kaungā Kalisitiane. Tau fakapapauʻi ange pe ʻoku tau liʻaki e fauniteni ʻo e moʻui, ko e fauniteni ʻo e moʻui ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ē? Folofola ko e lea, ko ia ʻoku tā mai ai e matavai mei ʻitāniti, fakafou mai ai kitautolu e folofola, ko e matavai, ko e fauniteni ia, tau inu mei ai. ʻUhinga ʻetau inu pea ko ʻetau fononga, tau ʻilo e hala fononga. Tau ʻilo e hala fononga, taimi ko ē ʻoku te mavahe ai mei he lau folofola, ʻoku ke fakamoʻoni mai. Taimi ko ē ʻoku te mavahe ai mei he lau folofola, ko e ongoʻi pē kita ʻoku fehalangaki pē ʻete fononga kita, sēsēlue pē, talanoa pē ki ai ʻa e ʻIpiseli kakai Hepelū, hangē ha fuʻu konā ʻete fononga he ʻaho. Ko e ʻuhinga ko e ʻikai ke ʻi ai e folofola, he ko ia ʻoku ʻi ai e matavai, ne hanga fakahinohino kita. Ē? Kapau pē ʻoku te nofo ki he ʻEiki, lau ʻete folofola, muimui ki ai, fanongo pē ki ai, ʻe tonu pē ʻete hala fononga. Neongo fepālekina mai ngaahi pē ka ʻoku lave mai pē ia. Lave pē ʻalu. He ʻoku tala mai ʻe ʻEkisoto 14 ia veesi 14. Tuʻu pē koe ʻo mamata, ʻe tau pē ʻa Sihova. ʻAlu koe ʻo malanga e kosipeli, he te u ʻiate kimoutolu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo e māmani ko eni. Sio ki he ngaahi talaʻofa. ʻIkai ke ngata, ʻalu koe he te u lea pē au ʻiate koe. ʻOua te ke hohaʻa koe ke haʻu tali ki ha kakai te nau against e meʻa ʻoku ou tala, ʻalu pē koe. Ē? Ko e matavai ia ʻo e moʻui. Ko e hala fononga ia ʻa e Kalisitiane. Fakapapauʻi ange pau ke meʻa mai ʻi he ope. Fakapapauʻi ange ʻetau fononga, ʻetau fononga he vaka taha ko eni. Ē? ʻOua te nau liʻaki ʻa Sihova. ʻIkai ke ngata ai. ʻIkai ke tau foa ha lepa kehe. Ko e foa ha lepa kehe, hangē ko e fuʻu naʻe fai ko eni ʻe ʻIsileli, ʻe Siuta, ko ʻenau ō tulituli fua ki he ngaahi matelia ʻo e māmani ko eni. Fatongia eni kaungā Kalisitiane. Meʻa lelei kotoa pē, hangē ko ʻetau ngāue, ko ʻetau fakatupu koloa, ko ʻetau fanga kiʻi pisinisi, Lea meʻa lelei ka taimi ʻoku ʻi ai hotau mafai ke fai ha ngaahi fatongia. Meʻa lelei ka, hā e meʻa kotoa ʻoku fakateunga ke meʻa, mātuʻaki ko e teunga meʻa lelei pē. Meʻa lelei ʻetau fua kavenga, patu hotau uma he ngāue ʻa e siasi. Meʻa lelei kotoa pē ia. ʻIkai ke pehē ke ʻomai e folofola ia, mo tau talanoa ke fakataʻeʻaongaʻi, ke tuku kotoa ia, ka tau nofo kotoa pē tokanga, ʻikai. Kuo pau ke tau fononga kotoa mo tau ngaahi meʻa. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga heni, ke fakamahino hotau laumālie pea ʻafio mai e ʻEiki. Ko ʻetau moʻui ʻa kitautolu ia, ʻosi sāsāuni ʻaki pē ʻa e folofola. Muʻomuʻa maʻu pē ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Muʻomuʻa maʻu pē folofola ʻa e ʻOtua. Muʻomuʻa maʻu pē, heʻikai ke u afe au he malangaʻi ʻa e kosipeli. Tatau ai pē ke fanongo mai te ta maumau hota vā. ʻE aʻu ki he loto fale, ʻoku tala mai Sīsū ia, he talanoa he ʻipiseli ʻa Luke. Tala mai Sīsū, naʻa ku haʻu ki heni, ʻoua naʻa ke fakakaukau naʻa ku haʻu ke laku ha melino. Ko e melino ʻoku tau nofo ʻa tautolu ʻi māmani ʻo ʻamanaki ke haʻu, ē? Ke melino ko ē, ʻo, mou angahala pē hena, mou angahala pē, ka tuku pē ka mau nofonofo pē mautolu, ka koloa pē ke tau melino, ʻikai. Ko e angahala naʻe ko e heletā naʻe haʻu mo Sīsū ia, mo e melino naʻe haʻu mo Sīsū, tuku ena, fakatomala, haʻu kia Sīsū. Te te ʻalu kita ki heli. Ko e melino naʻe haʻu mo Sīsū. Ē? ʻOua te tau expect pē tautolu ia, ke meʻa kotoa pē tau fai pē meʻa matelie, ʻikai. Meʻa kotoa pē māmani ʻoku mahuʻinga kae tuku pē ʻi māmani. Kole pē. Muʻomuʻa ange pē tautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tulitulifua pē tautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kole pē ʻa lalahi. Ē? Hangē ko ʻetau lotu. Mahalo kuo foʻi telinga e ʻOtua, he lotu kuo langa hoku nima, kuo langa kuo fiemaʻu haku sēniti ke poto ʻeku fānau, mo e hā, meʻa lelei kotoa pē ia. Tau kole tatau ʻEiki. Hangē ko e kole naʻe fai he tokotaha ko eni kaihaʻa kau. Ē? Naʻe tangi Sīsū ka ke ka hoko ko e puleʻanga, manatuʻi au ko e angahala, tangi Sīsū ko e meʻa ena kuo u lama ʻe au. Hā, ko ke taʻataʻa ki langi. Hā meʻa naʻe hoko, hangatonu e tangata ki langi. Meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki ke tau kole. Meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki ke tau, ko e matavai ia ʻoku tau fakaʻamu ke tau inu mei he fountain ko ia. Kole pē ʻa langi. Kole ke tohi ho hingoa he tohi ʻo e moʻui. ʻĀ pē he pongipongi, ʻoua leva ʻe fakalau e ngaahi meʻa kotoa ʻa e māmani ko eni, tangi Sīsū. Ko e fononga ʻa ko eni fakapapauʻi, ʻoku ke hanga ʻo ʻomai e matavai ke u inu pea u mālohi, ke u ʻilo e feinga ʻa e tēvolo, ke u ʻilo e feinga ʻa e tēvolo ki heʻeku ngaahi hala. ʻIkai ke ngata ai, Sīsū fakamolemole ʻeku angahala. ʻOku ʻikai pē ke enough ia kia kitautolu ʻetau lotu ʻo kole fakamolemole angahala. Kapau ko e fatu Saame, Saame 139 naʻe tangi Sīsū, ʻOtua sivi ʻeku ngāue, telia hihia ʻomi mala. Sivi fakaʻā, ko e meʻa ke tau fai, ʻā maʻu pē, ʻEiki fakamolemole ʻeku angahala. Fakamolemole telia siʻaku angahala naʻe ʻikai ke fai taau, fakamolemole au ʻEiki. Meʻa ke tau fai, ʻikai ke ngata ai, fakapapauʻi Sīsū tohi ho hingoa he tohi ʻo e moʻui. Fakapapauʻi ʻoku ou fai ho finangalo. Fakapapauʻi Sīsū ʻoku ʻikai ke u toe foa ha lepa kehe. Fakapapauʻi ʻoku ʻikai ke u liʻaki koe he ʻaho kotoa, ʻi haʻaku lea, ʻi haʻaku ngāue, ʻi haʻaku feohi. Fakapapauʻi Sīsū ʻeku moʻui, ʻoku ou nofo pē maʻau. ʻOku ou ngāue pē maʻau Sīsū. ʻOku ou lea pē maʻau Sīsū. ʻOku ou ʻalu ako pē maʻau Sīsū. ʻOku ou lue fakamālohisino he hala maʻau Sīsū. Aʻu ki heʻeku malanga, ʻoku ou malanga maʻau Sīsū. Ko ʻeku meʻa kotoa maʻau Sīsū. Ko ʻetau meʻa ke fai. Tau pole ki ai, ʻikai ke u pole fakamāʻopoʻopo ai pē ʻetau malanga, ʻe pole ko eni kia kitautolu. Fakapapauʻi ʻetau moʻui. Tau tuʻunuku he fakamaau ʻa e māmani ko eni. Fakapapauʻi ʻetau moʻui, tau haofaki kitautolu, ʻa ke tau nofo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakapapauʻi, ʻikai ke tau liʻaki, ʻikai ke tau foa ha lepa kehe, ka tau inu pē mei he matavai ʻo e moʻui. Inu fēfē? Lau e folofola fakaʻaho. Uki ʻa e lotu fāmili. ʻOsi kamata ke fakasiʻisiʻi atu ʻa e mole e ngaahi taimi he matelie. ʻO e ngaahi mātuʻa he faikava, ʻo pōtala, ʻosi kamata ke tukutuku atu. Lahi ange taimi ʻo e folofola. Lahi ange taimi ʻo e nofo ʻi ʻapi mo e fānau, lau e folofola, fai ʻa e lotu fāmili, ʻā he pongipongi, ʻā he efiafi, kau ki he ngaahi lotu hūfia, ʻoku ou fakafetaʻi. ʻOku ʻi ai e ngaahi lotu hūfia he ope, ngaahi kautaha ʻaukai, ngaahi kautaha lotu, tau ngāueʻaki e tekinolosia ke lotu hūfia. Ngaahi meʻa ke tau fai ke tau moʻumoʻua he ʻaho ni. He ʻoku tala mai he folofola ko e ʻaho ʻe hoko mai e fakamaau ʻikai ke ʻilo ha taha ia. Pea ʻe hoko mai ia he ʻaho ʻoku ʻikai ke tau ʻamanaki tautolu ki ai. Pea ʻoku ou tui, tāpuaki ʻa e folofola ko eni, aʻu atu kiate kimoutolu kotoa pē, moʻoni e folofola, ʻofongi fakaʻaho pē ke tau fakatonutonu ki ai ʻetau hala. Pea tau fononga pē mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke tāpuaki mai kimoutolu, mālō e ngaahi fua, e ngaahi fatongia kotoa, tokoni atu kiate kimoutolu, kau malanga, ke talanoa he folofola ko eni, vahevahe, ʻikai ke ngata ʻetau kūmuni pē he folofola ko eni, maʻu faingamālie, vahevahe ki ho kaungā fononga, vahevahe ki ho kaungā ngāue, talanoa atu ki ha taha, nofo hifo mo ha taha, talanoa, vahevahe ke teuteu nai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ke ʻilo nai ko hai e fakamaau, tuʻunuku mai, vahevahe ʻa e moʻoni ʻa e folofola. ʻOtua Māfimafi, tāpuekina kimautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai he ope, siʻi ngaahi fofongaʻi tamai, ngaahi fofongaʻi faʻē, mau kau talavou, kau finemui, aʻusia ʻemau fānau, tāpuekina fakataha kimautolu ʻaki ʻa e folofola, ke ofongi ʻaki ʻemau moʻui, mau teuteu homau laumālie, he kuo vave ʻa e ifi e talupite, mau fakapapau kuo tohi homau hingoa he tohi ʻo e moʻui, pea tau ō pē mo koe Sīsū. ʻIo, ke fakapapauʻi ʻoku ke fononga mo, mau tui mautolu ke fononga mo kimautolu Sīsū. Ka ke ngaohi foki ʻemau moʻui ke mau tui ʻoku mau fononga pē mo koe Sīsū. Ke mau fononga mo koe, ʻikai ke mau manavahē, ʻikai ke mau puputuʻu ki he hala fononga he ko koe ʻoku taki. Mau lotu mo mau hū he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai.